Soy Ray Robledo, soy fotógrafo, llevo dedicándome al mundo de la fotografía desde hace 11 años. Me encanta la fotografía de viaje, de conciertos, retratos. A todo esto hoy se junta el que soy padre, con lo cual es un trabajo más y un trabajo maravilloso, del cual estoy encantado. La integración de la tecnología en el hogar, la verdad es que es maravillosa porque hace que nuestra vida sea más fácil y que tengamos más tiempo para dedicarlo a lo que realmente nos gusta. Mi pasión por la fotografía comenzó hace mucho tiempo porque era uno de mis principales hobbies. El retrato es una de las cosas que más me gusta hacer a nivel fotográfico, pero es cierto que luego la improvisación y hace que muchas veces cosas que no habías contemplado en el momento surjan y se hagan. La bola cada vez se ha ido haciendo más grande, que 11 años después sigo con ello.